Помолимся. О простительстве всякого прегрешения, вольного и невольного, Господу помолимся. Да, я понял. Предстать у страшного престола Господа славы, Господу помолимся. Плачущим, болезнующим, ищущим Христово утешение, Господу помолимся. Отпустити всем от всяких болезней, печалей, воздыханий, вселити их веру, посещаяй святый собор Божий, Господу помолимся. Господи, помилуй. Паки да Господь Бог наш ощадит души их, вместе светлем, вместе злачном, вместе покойне, идеже вси праведнии пребывают, Господу помолимся. Господи, помилуй. О крещении их недров Авраама, Исаака и Иакова, Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякой скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов спросим, затем и сами себе, друг друга, весь же год наш Христу Богу предадим. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, приснопоминаемого митрополита Гедеона, матушки Матроны, Христе Боже наш, к Тебе славу возсылаем, со безначальным Твоим Отцем и святым благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Блаженны, иже избрал и приял еси, Господи, память их в род и род, души их во благих водворятся. Глубиною мудрости человеколюбно вся строяй, полезная всем подаваяй. И снисходителю упокой, Господи, души раб Твоих. Писание их, да мир приобрящим тогда вокруг вселимся. Идеже вкупе цари и нищии, тем же, Христе Боже, приставшиеся рабы Твои упокой, яко Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всесвятая Богородице, во время живота моего не остави мене, человеческому предстательству не вери мя, но сама заступи и помилуй мя. Христос моя сила, Бог и Господь, честная Церковь, богородно призывающих, смысла чистого, Господи, Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Упокой, Господи, души усопших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Боже, светом Твоим, Блаже, утреннейших Ти души любовию озари, молюся. Яко видети в Слове Божием истиннаго Бога, от мрака греховнаго взывающа. Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Упокой, Господи, душу усопшего раба. Упокой, Господи, душу усопшия рабы Твоя. Упокой, Господи, душу усопшия рабы Твоя. Трение Божие мучителя увещало пити, благословен еси, Боже, Отец наших. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пламене преподобных росу источил еси, и праведныя жертвы водою пополил еси. Вся пограничных Христе дом еже ходити, Тя превозносим во вся веки. Упокой, Господи, души усопшия рабы Твоя. Упокой, Господи, души усопшия рабы Твоя. Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Благословим Отца и Сына и Святаго Духа Господа. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богородицу, Матерь света, в песнех возвеличим. Гуси и души праведных восхвалят Тя, Господи. Бога человеком невозможно видети, а николи неизвестно презирати. Тобою всечистое человека, величающим, небесный Всем Его и Тя ублажим.